Ni pfumeleleni eka siku leri ra namuntlha hi ku hlohloteriwa hi mali yo kwetsima a ni nga dyondzisi ni ya a ku chumayeleni ni lava ku ya chumayela ehansi ka nhlokomhaka leyi nge hlula miehleketo ya mitshungu overcome a crowd mentality hlulani miehleketo ya mitshungu Ha hanya evuton'wini, mara hi tele miehleketo ya mitshungu ebyongweni bya hina. Yi tala njhani miehleketo ya mitshungu? Loko hi lava ku endla swa Xikwembu, ku ta miehleketo ya tshungu leyi ngo vanhu va ta ku yini. Loko u lava ku endla leswi, ku ta miehleketo leyi nge vanhu va ta ku yini. Hi lero ku tele miehleketo ya mitshungu, mi tsandzeka na ku ya mahlweni hi ku mi chava ku vanhu va ta ku yini. Hi lava ku fika eka position leyi hi fanelaka hi ku Xikwembu xi ta ku yini matshan'wini ya ku hi ku vanhu va ta ku yini. Swi hi sivela na ku ya emahlweni, swi hi sivela na ku tirhela Xikwembu hi mhaka ya ku va hi tele miehleketo ya mitshungu. Hlulani miehleketo ya tshungu evuton'wini bya n'wina swi ta mi fambela kahle. Laha hi nga hlaya kona hi twa hi ta Zakeya. Rito ra Xikwembu ri ri, Zakeya a ku ri wanuna loyi a fumile. Endhawini ya le Yeriko, laha Yesu Kreste a fanele a hundza hi kona, yi ri a ku ri ni wanuna loyi a vitaniwa Zakeya. Wanuna loyi a fumile swinene. Ma vona mi fuma mi za mi tsariwa na le Bibeleni. Yi ri a fumile swinene, a ri na swa yena. A ku ri kulukumba wa vakoleki va xibalo, a chief tax collector. Se mi nga kota ku vona ku a ka minkarhi ya namuntlha a ku fane ku ri vakulukumba va ka SARS, a ku fane ku ri yena kulukumba wa vakoleki va xibalo. Se mi nga kota ku vona position ya Zakeya ku a ku nga ri ximunhwana. Zakeya a hlonipheka tikweni. Zakeya a hloniphiwa na hi vamakhelwana. Zakeya a hloniphiwa na hi vuhosi bya tiko, hi ku a va swi tiva ku i xidyondzeki xa le tikweni xo humelela. Mara siku rin'wanyana, Yesu Kreste loko a ri karhi a hundza hi le Jeriko, Zakeya a tibyela yi ri a ku, Ni lava ku vona Yesu. A ri na swa yena, mara a tibyela ku, Ni lava ku vona Yesu evuton'wini bya mina. Kereke ya Hosi hi fanele hi fika eka xiyimo xa ku, Ni lava ku vona Yesu emutini wa mina. Ni lava ku vona Yesu ntirhweni wa mina. Ni lava ku vona Yesu vuton'wini bya mina. Ni lava ku vona Yesu ka tipulani ta mina. Ni lava ku vona Yesu eka dyondzo ya mina. Ni lava ku vona Yesu ka leswi ni swi endlaka. Mi fanele mi fika laha mi vaka na torha ra ku lava ku vona Yesu eka swa n'wina. Zakeya a ri na everything. Zakeya a ri na yindlu ya kahle. Zakeya a ri na yindlu leyi ya ku loko u nghena, loko u huwelela munhu a wu nga twi voice yi ku landzelela hi ku a ku ri na fenichara yi tlimbanile. Zakeya a ri na swa yena, mara a swi twa Zakeya ku ku na vangwa la ndzeni ka mina. Ni na swilo, ni dya kahle, ni tshami kahle, mara la moyeni ku na vangwa leri faneleke ri pfariwa. Vangwa ra kona ku xota Yesu. Ni lava ku vona Yesu, ni twi va vulavula hi yena, ni twi va chumayela hi yena, ni lava ku n'wi vona. Kereke yi kona xikarhi ka hina na? Loko a lava ku vona Yesu, yi ri hambileswi a lava ku vona Yesu, xiphiqo hi lexi, a hi ngo xiphiqo hi lexi. Rito ra Xikwembu ri ri a komi ngopfu. Ku hava munhu loyi a nga koma la ku fana na leswi Zakeya a komise swona. Yi ri Zakeya a kome ngopfu. Se ku koma ka yena, hambiloko a lava ku vona Yesu loyi a lavaka ku n'wi vona, a siveriwa hi mitshungu. A siveriwa hi tshungu hi ku a kome ngopfu. Kereke hi suka emakaya la a hi fanele hi humelerile, mara hi siveriwa hi mitshungu. Hi tsandzeka ku vona ku mintirho yi hala hi ku mitshungu ya hi sivela. Hi tsandzeka ku vona ku tibasari ti hala hi mhaka ya ku tshungu wa hi sivela. Hi tsandzeka ku vona ku ku humelela ku hala hi ku tshungu wa hi sivela. Yi ri Zakeya a siveriwa hi tshungu hi ku a komi ngopfu. Ku koma. koma ka yena a ku ri biological problem a ko va problem ya ntumbuluko ya leswi a nga bebulisiwa swona biologically a nga ta yi cinca mara a lava ku vona Yesu mara ku na biological problem la u kome ngopfu Se ku koma ka yena swi endla ku a nga koti ku vona na Yesu, hi ku tshungu wa wu le ku n'wi siveleni. Va ka hina ku na vanhu lava hi nga koma ka swa Xikwembu, hi tsandzeka ku vona swa le mahlweni, hi tsandzeka ku vona lexiya hi mhaka ya ku koma ka hina eximoyeni. Ni mi vona mi ndlandlamuka eximoyeni, ku koma ka suka. Mi vona na swa le mahlweni le, ku tshemba ka n'wina a ku yi ku tlakuka. Ni ri ku tshemba ka n'wina kereke a ku yi ku ndlandlamuka. Yi kona kereke exikarhi ka hina na? Hi vito ra Yesu hi susa ku koma eximoyeni, ha leha eximoyeni, hi kota ku vona na swa le mahlweni. Hi vito ra matimba ra Yesu. Yi ri a kome ngopfu. Ku na vanhu lava nga kona va nga na malembe va ri kerekeni mara va ha komi ngopfu ka swa Xikwembu. Ma xi tiva manghimani xifaki xa mumu? Ku na vanhu vo va fana na xifaki xexiya a ximoyeni. Va dwarf hi xilungu. I ti-shrubs. Swisinya leswiya swo kula swi helela kwala, nhova hinkwayo mi kuma swi ku swi ringana na kwala swisinyani swa kona hi lero swi komile a swa ha kuli swi tshamisa sweswiya. Loko mo ya Kruger National Park ku na ndhawu yin'wana laha ku nga na ndhawu leyi misinya yi kulaka, ku na ndhawu yin'wana laha mi kumaka swisinyana swa kona swi ri ti-shrubs swi kometerile mi mi kota ku famba mi ku mi vonaka na xiharhi mi xi vona kahle, swisinyana leswi a swi kuli swi helerile kwalaya. Se ku koma ka swona why swi kome ngopfu swi dyiwi ngopfu hi tindlopfu swi dyiwi ngopfu hi xiharhi loko swi ku swa hluka tindlopfu ti dya swi ku swa hluka swiharhi swi dya swi ku swa hluka ti-zebra ti dya swi ku swa hluka leswa ti-buffalo swi dya swi ku swa hluka swi za swi karhala swi swi ku hi ta helela kwala ku na vanhu lava nga hlangana na ku tikeriwa va za va nyanya ku koma ximoyeni. Yeah. Va ku swa antswa hi fisa sweswi. Yi ri a kome ngopfu, mara hambi swi ri tano, hi ku a tibyerile ku ni lava ku vona Yesu. Swin'wana swi lava ku tibyela, kereke. Swi lava ku tibyela emoyeni wa n'wina. Yi ri loko a langusa a kuma ku ntshungu wa n'wi sivela. Loko a halahala a kuma ku ku hava na munhu wa tintswalo loyi a nga ta ta a ta ni tlakulela henhla. Ku ni kota ku vona Yesu, na siveriwa hi lavo leha, na siveriwa hi tshungu lowu nga kona, hi ku yi ri a kome ngopfu. Yi ri loko a halahala a vona nsinya wa nkuwa, a ku, Aha, nsinya lowu hi wona wu nga ta ni pfuna. Solution. Leyi ni fanelaka ni yi endla sweswi i ku susa xitetasi xa ku I'm a chief tax collector ni ya ni ya gonya nsinya luwa. Hi wona wu nga ta ni pfuna ku ni kota ku vona Yesu. Kun'wanyana xitetasi xi hi sivela na swa kahle. Xitetasi xa ku ni huma mutini wa so swa hi sivela. Yes. Aleluya! Swi hi tsandzisa na ku kuma swa kahle. Mara Zakeya a susa xitetasi. Ku sala yena a ku ni lava ku vona Yesu. Nsinya wa kuwa lowu a fane a wu gonya, kuwa wa rheta. Kuwa wu na swikambakambani swin'wana swo basa, loko mi wu khoma swa tlunya. Kuwa wu rhandziwa hi timitsu. Swi tele mi nga hlanganaka na swona kuweni na tinyoka na swin'wana na swin'wana swi ku swi dya makuwa, mara a tibyela ku ni lava ku gonya kuwa. Ni teka dyondzo ni yi veka tlhelo sweswi. Va swi tiva la tikweni ku ni xidyondzeki, mara la moyeni wa mina ni na vangwa, ni lava ku vona Yesu, ene tshungu wa ni sivela. Heyi, tshungu i swilo swo tala, na mavabyi ma nga va tshungu vuton'wini bya n'wina, ma mi sivela. Yes, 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 Ma mi yes. sivela. Yes, Lord. Hi famba swin'we va ka hina. Yes. U kumile ntirho va ku hi lava loyi a nga healthy, wena hi ku u na pain nyana la xikokolweni hi nge ku teki. I tshungu. Yes. U siveriwe hi tshungu wa mavabyi. Ti-problem ta hundzuka tshungu evuton'wini bya munhu. Ti mi sivela. Heyi, ntshungu i swilo swo tala swo hambana-hambana. Ku na swo tala leswi nga endlaka ntshungu. Mafu mo landzelelana rixakeni mi ri karhi mi lahla, swa hundzuka ntshungu evuton'wini bya n'wina, swi mi sivela. Matshan'wini ya ku mi ya mahlweni, mi tshama mi ri ku rileni. I ntshungu. A ku ni gonya nsinya wa kuwa, hambileswi kuwa wu rhetaka. Hambileswi u nga na swilo swo tlunya, hambileswi u rhandziwaka hi timipfi, ni nga hlangana na swin'wana kwalaha kuweni swo ka swi nga ri kahle, mara na gonya. Yi ri Zakeya a tsutsuma. A swi vona i yini lexi endlaka Zakeya a tsutsumela sinyeni? Loko o famba hi ku nonoka, Yesu u ta za a hundza lahaya ku nga na kuwa. Hambi o sala a gonya, u ta vona mani hi ku loyi a lava ku n'wi vona u hundzile. Se a boheka ku Zakeya ingi na xi vona na ku koma ka xona, xi tsutsuma xi helela, ku xi hatla xi gonya kuwa Yesu a nge se fika, hi ku ndlela leyi a yi fane yi ta a yi ya hundza hi le hansi ka kuwa. Se a boheka ku tsutsuma. Hey, vutomi lebyi, there is a race that we must run. Yes. Haleluya! Hi fane hi tsutsuma la vuton'wini ka tsutsumiwa. Hi le rendzweni ku le ku tsutsumiweni. Mapatu man'wana ma na tikhevhe, khevha na rona, jika na rona, u ku u endla swa Xikwembu. Loko hi ri karhi hi tsutsuma la vuton'wini hi ku hi endla swa Xikwembu, hi pfa hi hlangana na swiganga. Gonya u ya emahlweni, gonya u ya emahlweni. Haleluya! Loko hi ri ku tsutsumeni, la matlhelo van'wana va yiva va khomi mati, van'wana va khomi tijusi, van'wana va khomi leswiya. Oh, swin'wana swi endlela ku hi yenga, hi za hi rivala la hi yaku kona. Swin'wana swi endlela ku hi yengo, ku hi nga yi hi ya ba ntambu. N'wina tsutsumani mi focusile. Loko ku ri kuwa swa antswa mi wa mi bi ntambu. Muapostola Pawulo a ku, Ni tsutsume ku tsutsuma lokunene, ni hlayise ripfumelo. Swi tiveni ku ku le ku tsutsumiweni la vuton'wini. Loko n'we ma ha famba kunene, van'wana va ya ku wineni. Zakeya loko a langusa, a pima distance leyi Yesu a nga va ku a ri ka yona, o hleketelela hi ku a nga n'wi voni, o vona mitshungu yi ku yi famba, se a swi hleketa ku swi vula ku Yesu u lahaya ndzeni ka tshungu luwa, se a ni swi lavi ku tshungu luwa wu za wu hundza hi le hansi ka kuwa mina ni nge se fika. Mikateko yi nga mi hundzi mi nge se fika. Mi nga hundziwi hi ku horisiwa ka n'wina mi nge se fika. Ayayayayayayayaya. Hi famba swin'we kereke ya Hosi. Kun'wana se ku ta mhaka yin'wanyana. Loko hi ku kerekeni hi nghena hi nkarhi muni, Xikwembu xi byela ntsumi xi ku yana akerekeni ya Full Gospel ya ka Mninginisi va ta sungula service hi nkarhi muni, se vana u ri kwalaya. Se loko ntsumi yi rhanga yi fika yi kuma ku hina a hi fiki hi leta hi awara kun'wanyana ha fika hi sa hi khoma service ntsumi ya Xikwembu yi fambile. Hi sala hi tikhomela service ma hi ta twa swi ri kahle mara swi swa hina swa nyama Xikwembu xi ku xi ku a ka ha ri na ntsumi ya mina laya hi ku nkarhi lowu va nga wu veka a va ha wu tirhisanga. Se swi vula ku swi na nkoka la kun'wana hi ta sala hi ku phaphara hi gonya kuwa hi ku hi la ku vona Yesu kasi Yesu u hundzi khale. Se Zakeya a lwa hi matimba ku Yesu a nga hundzi. Yini a gonya enge na xi vona Zakeya loko xi gonyisinya xi teka rhavi leriya kuwa wu tala ku loko laha ku hindaka ngopfu hi vanhu ku humanyana na rhavi ri fambanyana ri ya le se va hundza hi le hansi ka rona ende na xi vona xi pavalarile Zakeya xidyondzeki a chief tax collector munhu loyi a nga na ti-degrees munhu wo dyondzeka munhu wo tiveka namuntlha u gonyi kuwa va ka hina vutomi bya hundzuluka swa endleka mi twa inge kuwa mi wu lavi namuntlha mi ta wu gonya siku rin'wana mi swi twa ku lani boheka ku vona Yesu loko a gonyile nge na n'wi vona a pavala ri henhla ka sinya wa kuwa loko a pavala rini Yesu loko a ku wa hundza loko a fika laha kuweni a fika a yima Yesu a ku Zakeya chika. Have you noticed something here? Ku na swin'wana mi nga swi notisa laha se? Yesu a nga vutisangi munhu ku i mani loyi a nga gonya laha henhla ka siku. U n'wi tiva hi vito ra yena. U ri Zakeya. chika Yes. Xikwembu xi mi tiva hi vito ra n'wina. Haleluya. A ku ri na tshungu, mara Yesu a swi vona ku loyi i Zakeya loyi a nga teka goza evuton'wini bya yena namuntlha. A ku Zakeya, chika. Zakeya xi chikise na van'wana mi nga kuma ku a va nga swi vonangi ku ku na Zakeya henhla ka sinya van'wana se loko va langutisa va kuma ku e n'wanuna wo tiveka tikweni wo dyondzeka e chief tax collector kulukumba wa vakoleki va xibalo ndhavezita wa vakoleki va xibalo u le ku chikeni henhla ka ku va xi vona xi chika Zakeya i yini sayini ya ku chika Sayini ya ku chika i sayini ya ku titsongohata. Swa Xikwembu mi nge swi koti loko mi nga ri munhu wa ku titsongohata. Submission yi na nkoka ngopfu. Swin'wana hambi mi nga swi twisisi, loko hi ku a hi endleni leswi, endlani mi ta swi twisisa ndzhaku. Yeah. Ku titsongohata. Rito ra Xikwembu ri ri lava titsongohataka va ta tlakusiwa. Yes. Lava titlakusaka va ta tsongohatiwa. Ku titsongohata, ma vona loko ho tirha ntirho wa Xikwembu hi ku tiveka ehansi ka vukona bya Xikwembu na matimba ma Xikwembu na ku chava Xikwembu, swi ta hi fambela kahle ngopfu. Ku chika i ku titsongohata. Hi na vona vanhu va ku chikake. Loko Yesu a ku chikani, mi ta kota ku vona matimba ya mina. Kumbe hi ala hi ri kwele henhla ka ku. Hi ku ha vona ku ku vona se hi ku vonile hundza. Yi ri Zakeya a chika. Loko Zakeya a chika, Yesu u ri vona Zakeya, namuntlha ni vhaka le mutini wa wena. A swi tiva Zakeya ku Yesu a nga za a nghena mutini wa ka vona. Mara twanani leri goza leri Zakeya a nga ri teka. Se Yesu u nghena na le kwihi? Na le ka vo Zakeya. Se twanani, twanani tshungu. Loko Yesu a ta nghena ka vo Zakeya na Zakeya, tshungu se wa gungula. Tshungu wu gungula swi za swi tsariwa na le Bibeleni. Twanani tshungu ku wu ri yini? Wu ri vonani, u vhaka emutini wa mudyohi. Va ka hina siku swi nga ta cinca ku va na swa kahle laha kaya van'wani va ta gungula va ka ku fanele ku nga endleriwangi loyi why mfundhisi va nghena mutini wa luya why mfundhisi va ya va ya khongelela luya van'wani swi ta va vava va ri why a nghena mutini wa mudyohi yesu a alaka a nghena loko a fika Zakeya a ku, Hosi, a tsaki ngopfu. Na xi vo xi tsutsuma xi ya hala ndlwini ya xona Zakeya, xi ya hala, xi pfupfula na lomu a xi tumbeta kona mali, he, laha a ku ri na xisefa. Twanani Zakeya ku xi ri yini ka yena, xi ri, Hosi, loyi ni nga n'wi tekela timbuti timbirhi, ku sukusela namuntlha ni n'wi ni ya n'wi tlherisela 4 loyi ni nga teka 8 wa tinyimpfu eh ni ta tlherisa 16 loyi ni nga tlheri ni nga teka 4 ni ni ta n'wi nyika 8 loyi a sungula ku vuletela Zakeya a ku ri ku confessa ka yena hi ku ti-tax collectors a va pfa va koleka mali va hundzisa that's why a va tekiwa ku ri vadyohi loko va ku xibalo i 20 rand a va pfa va koleka mi 40 rand mi 20 rand va nga va bela xikhwameni hey bribe ya sweswi ya khale se ti-tax collectors a ti nga tshembiwi mara la se wa confessa la se u le ku hundzukeni la se u teka xikwembu yesu a ku vona swi tivi zakeya ku Ku ponisiwa ku nghenini la mutini wa wena. A Japani a va fanele va ka va mabara vumbirhi mavoko. A Asia a va fanele va ka va mabara vunharhu. Se a ku ku ponisiwa ku nghenini la mutini. Hi loko ku ponisiwa ku za ku nghena mutini a ku nghenangi ka Zakeya ntsena na le ka vana va yena na le ka nsati wa yena na rixaka ra yena muti wa kovo Zakeya se ku fanele ku va muti wa ku ponisiwa se a ku a hi sweswo ntsena na ku rhula peace Na ko ku rhula ku nghenini la mutini. Mi ta tlela vurhongo. Ku rhula se ku nghenini la mutini. Ei, Zakeya xi nyanya ku tsaka. Se Zakeya xi va xi pfunekile hi ndlela yeleyo. Hi yihi mhaka leyi mi yi tisaka mi nge se famba mfundhisi Mashava? Aka hlengeletano. Mhaka leyi ni yi tisaka hi ku hlohloteriwa hi Moya lowo Kwetsima hileswaku hlulani miehleketo ya mitshungu. A hi hluleni miehleketo ya mitshungu. Byelani makhelwani ku hlula miehleketo ya mitshungu. Amen. N'wina ma swi twa ku yindlu ya n'wina mi kota matimba ma n'wina ma fika kwalaho ka ku mi yi belela hi mazingi mara hikwalaho ka ku chava tshungu mi ya mi ya ku xikwembu xa swileti hela yindlu hela yindlu ku ri ku a yi fanele yi heli khale a mi chava mutshungu ene ma swi twa ku xikhwama xa n'wina xi fita ku loko no xava mazingi manene ni ta belela yindlu yi hatla yi hela hi nghena hi tlela na vana Mara n'wi mi lwe xipuleti lexiya xa semende wee. Mara ma swi twa ku a swi le ku endleni. Ma ta ku mi chava yini? Tshungu wu ta ku yini? Va swi tiva ku n'wi mi kuma mali muni? Va swi tiva ku laha kaya ku nghena mali muni? Swi tiviwa hi n'wina se why mi lava ku tshikeleriwa hi tshungu? Mi hanya ku vava n'wina hi mhaka ya ku tshungu wu ta ku yini? Yesu Kreste u ri yini? U ri ka vadyondzisiwa va yena, A hi tluteleni etlhelweni rin'wana. Yi ri la a va ri kona a ku ri na mitshungu, yi ri va siya mitshungu leyo tala. A teka vadyondzisiwa va yena mara va siya yini? Mitshungu. Kwalaya ribuweni va siya mitshungu ivi va tlutela ka tlhelo rin'wanyana. Ku na la tshungu wu nga fikiki, ku fika Yesu na vadyondzisiwa ntsena. Abrahama, loko Xikwembu xi ku famba endla gandzelo hi n'wana wa wena Isaka, u suka na malandza ma yena a teka na Isaka. Phela a nga famba a ri yexe. Xikwembu xi te, Teka Isaka u ya endla gandzelo hi yena entshaveni. Yena Abrahama u teka na tshungu. Loko a ri karhi a famba, ingaku xi tini emoyeni wa, wa, wa yena. Xikwembu xi ku, A ni lavi tshungu le tshaveni. Ni lava wena na n'wana ntsena. Se yi ri loko a fikini ehasi ka tshava, va, loko se va kha va lava ku gonya, a siya malandza ma yena, a ku, N'wina salani kwala. Ivi a teka n'wana Isaka, va gonya tshaveni. Kereke, ku na la tshungu wu salaka kona. Ntshaveni ku gonya n'wana na papa. Ku na la tshungu wu nga fikiki, la ku fikaka n'wana na papa. Tshungu wu sele. Loko se va ri le tshaveni, wa vutisa Isaka ka papa yena, u ri, Papa, mecisi hi lowu wo tshivela ndzilo, na tihunyi hi leti, mara ku xota nyimpfu ya ku endla gandzelo. Endyangwini wa yena Abrahama a ku, N'wananga, hi wehe gandzelo ra siku, wo ka u nga swi tivi. Mara u yo vula mhaka ya ku Xikwembu xi ta swi vona. God will provide. Xikwembu xi ta phamela. Se a nga swi twisisi Isaka. Loko se a fika a bohiwa, a swi vona. Vatsari va tibuku va hlamuseta ku u vule marito man'wana Isaka loko se a vona ku se ingaku hi mina nyimpfu ya siku la. U ri ka papa yena, Papa, ni boheni swi tiya, ni nga ta onha gandzelo ra Xikwembu. Se a amukela ku va se hi loko ni fambile, ni boheka ku va xitlhavelo xa siku hi ku hi mecisi ni wu vonile, na tihunyi ni ti vonile. Swi vula ku hi mina nyimpfu ya siku. A ku, Ni boheni swi tiya, ni nga ta onha gandzelo ra Xikwembu. Loko a heta, loko a ku u lava ku tlhava n'wana, Xikwembu xi ku, Ho, Abrahama, langusa ndzhaku ka wena. Loko a langusa a vona nyimpfu yi bohiwile lahaya. A byeriwa ku, Teka yona u endla gandzelo, u nga ha dlayi n'wana wa wena. Ivi Abrahama a vhe a ku yini? I Jehovha Jayira. Hi laha rito ra Jayira ri nga sungula kona, ku Xikwembu lexi i muphameri. Swi voniwe hi mani? Hi Isaka leswi nga humelela. Na ku Xikwembu lexi xa phamela, Isaka a nga swi vonanga? Swi voniwa na hi Abrahama. Se loko se Abrahama a nga ha ri kona emisaveni, loko Xikwembu xi humelela ka Isaka, a xi rhanga xi titivisa, xi ku, Hi mina Xikwembu xa tata wa wena Abrahama. Se a swi ta ka Isaka ku, Ho, hi lexiya xo tisa nyimpfu tshaveni, loko papa va kha va lava ku ni dlaya. Se a sungula ku yingisela, ivi Xikwembu xi sungula ku vulavula. A xi sungula xi titivisa, mara tshungu a wu vonangi singita leri. Kereke, alani mi nga pfumeli akerekeni ku wela ka tshungu. Mi nga weli ka tshungu. Vanani vana va Xikwembu andlwini ya Hosi. Mi nga ta luza na mikateko leyi a yi fanele yi kumiwa hi vana va Xikwembu. Mi nga pfumeli ku wela ka tshungu. Vana ni vana va Xikwembu. Tshungu no. Jakobo loko a ka a suka le ka Labani u na malandza na vana vasati va yena hinkwavo yi ri loko va fika nambyeni wa Jakobo a teka swifuwo a swi perisa nambu a teka vatirhi a va perisa nambu a teka vasati va yena a va perisa nambu na vana a perisa nambu hinkwaswo yi ri a sala a ri yexe. Loko a sele a ri yexe lava va Perinam ko humelela dimoni. Ene vusiku u perisa nambu se ri perile. I vusiku se ku humelela dimoni dyi n'wi khoma. A mi se tshama mi khomiwa hi dimoni vuton'wini byo ka mi nga dyi tivi. Yi ri dimoni leyi dyi n'wi khoma. Loko dyi n'wi khoma na ye Jakobo a dyi khoma swo ku ka laha wo ni lamulela la a ku na tshungu laha hi mina na dimoni leti no fane ni vonana na dyona. Loko dyi n'wi phija na ye a dyi phija. Dyi ba dimoni leti na ye a ba. Dyi raha a ra a endla leswi dimoni leti a dyi endlaka swona. Vusiku hinkwabyo yi ri ku va na wrestling n'wina mi nga tshama vo wrestling ma swi tiva ku humelela yini ka wrestling. Ku va na wrestling exikarhi ka Jakobo na dimoni leti to ka ti nga tiveki. Loko se ri ya ku xeni, dimoni letiya dyi ba nyonga ya Jakobo. Yi ri, Na sweswi, Vaisrayele a va dyi nyama ya siha wa laha nyongweni la, hi mhaka ya ku ku tshama ku suleka nyonga ya Jakobo, kokwana wa vona. Loko se a suleki nenge, hambileswi a nga suleka nenge, a khoma dimoni letiya, a ku, Ni nge dyi tshiki dyi famba. Se ku khwita nenge wun'we la nyonga se yi sulekile. Hey, swin'wana swi hi sula na tinyonga mara hi nga tshiki ku khomelela ka swa Xikwembu. Hi nga tshiki ku khongela, hi nga tshiki ku tirhela Xikwembu. Yi kona kereke exikarhi ka hina na? Nyonga yi sulekile mara a la ha dyi khomile. Va lwi vusiku hinkwabyo. Lava va nga perisiwa nambu, mitshungu a yi tivi nchumu ku ku humelela yini. Yi ri loko se dyambu se ri lava ku huma, dyi za dyi vulavula dyimunu ledyiya. Mara laha kun'wana a dyi nga vulavuli hinkwako, dyi ku ni tshiki hi ku se ra xa, vanhu va ta hi kuma. Se a swi twa ku ri haa, ingaku yi tsumi leyi. A ku ni nge ku tshiki u nge se ni katekisa. Hi ndlela yin'wana ni fanele ni ku tshikile exikarhi ka vusiku, no ta ku tshika se u ni sule na nyonga. No ta tshika kereke endzhaku ka loko ni yi tirheli malembe mo tala. No ta yi tshika sweswi, wena Xikwembu u ni pfuni malembe lamo tala. Hayi, a ni ku tshiki u nge se ni katekisa. Wa ni katekisa ni sala na swin'wana leswi nga ta ni pfuna ku ya emahlweni. Se dimoni letiya ti ku, Hi wena mani vito ra wena? A ku, Hi mi Jakobo. Ndi ku sukisela namuntlha a ka ha ri wena Jakobo, hi wena Israyele. U pfinyanile na Xikwembu vusiku hinkwabyo. Hina wrestling ya hina yi le kwihi? Yi le xikhongelweni na Xikwembu xa hina xi za xi hi katekisa. A byeriwa ku ku sukisela namuntlha hi wena Israyele. Se Jakobo a vhe a thya ndhawu liya a ku, Ndhawu leyi i Peniyele, hileswaku Mombo wa Xikwembu. La hi le Peniyele ni voni Xikwembu, ni voni Xikwembu face to face. Mara a swi tika, i mani a ta swi tiva ku i Xikwembu? Xikwembu xexo ba munhu, Xikwembu xexo phijapija munhu. Ku ri n'wana mi fanele mi nga lan'wangi kerekeni, ku hayi hayi ku hi sukumetiwa sukumetiwa hi ndlela leyi. Kasi hi laha Xikwembu xi nga kona. Why a sele a vona Xikwembu na vito ri cinca ra Jakobo? Hi ku lera Jakobo a kuma swilo ku vava. Na mikateko ya kona a fane a yi yiva kunene hi lera Jakobo vito. La a tirha kona a swi kota ku tirha 7 years a nga holeriwi. A holeriwa leswi a nga swi laviki. A tlhela a byeriwa ku a tirha 7 years yin'wana, a tirha 14 years a kha a tirhela xilo xin'we. Hi loko a ha ri Jakobo. Mara Israyele se ya ndlandlamuka se. Israyele se yi katekile. Israyele se swi famba kahle. Hlulani miehleketo ya mitshungu. Yes. Hi lava ku ya khongela. A ni tivi ku hi yihi mitshungu leyi nga kona sweswi. Sweswi ntshungu lowu nga kona evanhwini lowu nge le ku beni ka huwa hi lowu ngo a ni swi tivi ku khisimusi leyi vana va mina va ta mbala yini. A va mbala yini ku sukusela hi January ku ta fika sweswi? Mo ta gungulela December, n'hweti ya December ntsena ya khisimusi. Mi na problem ya ku vana va mi va ta mbala yini? Sweswi ntshungu lowu nga kona i ku vana va mina va ta dya yini December leyi? Hi ta va hi ri na swona swa khisimusi na? Xikwembu muphameri. Xikwembu lexi nga mi phamela ku sukisela hi January hi xo xi nga ta phamela na hi khisimusi. Mi nga xi dawuti. Aleluya. Mitshungu leyi ni nge yi hlayi hinkwayo ni yi heta. N'wina sweswi ni nge le ku ni nga mi dyondzisa se ma swi vona ku na leswiya i tshungu leswiya. Na leswiya swo lava ku ni heta matimba i tshungu. Na leswiya swo lava ku ni tlhelerisela ndzhaku na swo i tshungu leswiya. Hlulani miehleketo ya mitshungu. Zakeya a hlula tshungu. Ku tele mara ku recognize-wa Zakeya leswi a swi nga tiveki siku rero ku Zakeya u ta tekeriwa nhlokweni ku za ku ya ngheniwa na le mutini wa yena. A nga vulavulanga nandza wa hosi leswi a khomisaka swona. Mhaka yikulukumba leyi a ni yi tisa yi hlohloteriwa hi mali yo kwetsima. Mi nga rivala swo tala mara mi nga rivali ku hlulani miehleketo ya mitshungu. Hlulani miehleketo ya yini? Ya mitshungu. Hina hi nga ri ku na vavanuna hi ta xaveriwa hi mani, hi ta sapotiwa hi mani. Vana vo vavanuna mara va va ba masiku hinkwawo. Swi le ku tikeni sweswi. Va navela n'wina. Va ta hi mina Xikwembu n'wina susani miehleketo ya tshungu. Leswin'wana mo yaku mi yaku switokofela swin'wana n'wina mi ya mi nga swi lavi mara mi yisiwa hi ku va ta ku yini loko va nga ni vona mi humelela ivi mi ya mi ya humelela kwihi mama swi twa ku moya wa n'wina a wu le ka swona swilo sweswo na tinsimu leti chayisiwaka to mi bela huwa hi a hi swa n'wina a hi swakudya swa n'wina mi lwela ku tsakisa tshungu. Ku na vanhu lava nga hanyiki vutomi bya vona, va hanya vutomi bya vanhu van'wana hi ku lava ku tsakisa vanhu lavaya. Swi tiveni ku n'wina mi hanya vutomi bya tshungu. Mi tele tshungu kwihi? La miehleketweni. Tshungu. Wu le ku fambafambeni. Amen. Mi vo munhu hambi mpahla ya yin'wana masiku hinkwawo mu va a nge tluli. Kasi u siyeriwe hi mufi mpahla liya. Se ku phikizana xikuku n'we. Va byele kwala mu ku phikizana xikuku n'we. Mi kuma ku ku ri mathwisa un'wana mufi a siya mpahla liya ene yin'wana a nge se yi mbala. N'wi mi lava ku ya teka na khadi ro teka mpahla hi ku chava yini. Hi ku chava yini? Ntshungu. Mi kwatisiwa hi ku e muti wa ka ximanimani loko hi za hi ya laha best store loko hi ku hi xavaxava kwalaha ka spa vo va tshama va va kha va phuxa ditiroli lebyikulukumba masiku hinkwawo. Hina hi va hi khome ximanjani lexiya xitsongo lexiya. Kasi swakudya leswi va vonaka va kha va phuxa swa le project-eni a hi swa vona va byeleni ku a hi swa vona swa le project-eni ko va ku vo rhumiwa n'hweti na n'hweti hi project ku va ya ku xaveni n'wi swa antswa ma khoma ximancani vona ximancani leyi ka vona a va khomi hi ku swakudya leswi swi hele project-eni Va byeleni ku swa project. Susani miehleketo ya mitshungu. Eh van'wana va pfuleriwa tivati ta timovha. Hina a hi pfuleriwi. Mi za mi holova na papa va le kaya hi ku n'wa va mi pfuleli rivati ra movha. Kasi rivati leriya ra wa loko ri pfuriwa hi lowa n'wansati. Se ri kotiwa hi lowa n'wanuna se u boheka ku hatla a chika a ya a ya ri pfula hi ku wa ri tiva ku ra wa ri nga ta wa ri poyila ri we kwa kerekeni. Ivi n'wi mi ku ha va pfulelana tivati kasi rivati ra wa va byele mi ku ra wa ro va kahle n'wi swa antswa hi ku ma swi kota ku tipfulela hi n'wexe rivati mi vo munhu hambi mpahla yin'wana masiku hinkwawo mi lava ku phikizana na yena kasi u tirha ka edigas u advertise mpahla loko a chayisa wa tlherisa mpahla liya va byeleni ku a hi ya yena ya ka edigas A ku vi n'wina mani, hanyani vutomi bya ku susa miehleketo ya mitshungu. Overcome a crowd mentality. Susani mi hlula miehleketo ya mitshungu. Loko mo endla sweswo mi ta hanya kahle. Zakeya loko a a yo va na xitetasi xa ku yena u fumini u na swilo u dyondzekini wa tiveka ni le tikweni wa hlonipheka a to va nga gonyangi kuwa ene ku ka a nga gonyi kuwa a to va nga vonangi yesu ene yesu a to va nga nghenangi vo zakeya a to va a hundzile hlulani miehleketo ya mitshungu a hi sukeni yima milenge ya hina lava ku ya ku khongeleni hinkwerhu ka hina un'wana na un'wana u tiva tshungu wa yena.